Types of friends. You see dey cry for there. Hey, na wow. Wait, all those things wey you explain give me just now say e happen. Na im still make you just dey sad for there. My friend, abeg, eh? You just have to cheer up. You see this life so. You just have to just take life as e take come. You no need to come sit down for there, just dey moody, come sad. You no wan eat. You no wan do anything. Try make you go bathroom, make you go and take a shower. Everything go dey okay. Na your guy now. Una go, I no know sha. Una fit settle later. But try and just, you know, this love thing, who no go, no know. So my dear, cheer up. Belle? Na see you later. Ah, my friend, you see dey cry for there. Get involved. Ah, be like say this thing touch you wey your guy do you. Eh? I no wan talk, make e no be say na me go come tell somebody make e comot for a relationship, eh? You understand that e take dey. As me dey my own, na nobody go come give me advice on what to do. So I no fit come say all this thing wey you tell me just now, na very, very strong thing before. But you never can know, jare. E fit change. I no want make e be say I dey give you advice wey go come be like say na me say make you comot for your relationship. No relationship is perfect o, my friend. No relationship is perfect. Eh? You just got to accept them the way wey they take dey. I no fit come say, ah, the thing wey you talk say e do, e really bad. I no lie you, my friend. The thing is really bad. Na strong, strong things be that o. Ah, e just do you like that. Wetin, e treat you like dem dey treat, you cannot even treat your enemy like that. But you ask me now, say wetin I need to tell you. My dear, I can't tell you what to do. Can't tell you. Try and cheer up. Eh? Ah. The true friend. If you ask me, my dear, I will tell you say make you end that relationship. End am. Wetin you still dey do with that kind human being? In fact, why I dey address this kind thing as a human being? Wetin you still dey do with this kind animal? End it. How person go just mess you up like this? Eh? See your eye. You even don use mirror see say this thing don swell pass the way wey e be yesterday. Eh? This guy no deserve you. Fine girl like you. For ordinary relationship, e don dey beat you like this. Wetin e go do you when e come even say e marry you as a wife? So my friend, if you ask me, there is no need to dey with this kind animal. Please end this relationship for your own good, for your own mental health. End it. Human beings are not perfect, but not to this extent where person no even get up to 2% of perfection for e body. Ah, ah, na. I swear to say you be my sister, by now I don call men, make dem go help am, make dem go beat am up for house. Make e go face e fellow men, face to face, man to man, blow to blow. If I say make I do this one with you, now e go be like say I dey over cross my boundary. But I don tell you the truth. This boy no be am o. Just dey start so. Don tell you my mind.